nk'uko mwabibonye iki gikorwa kiri mu rukurikirane rwo kuraba aho akamo twatewe na nyir'icubahiro mukuru w'igihugu avuga ati twiteho ubworozi bw'inkwavu twako turaba aho kigeze. Nico gituma twabanje guhera ku vyo ubushikiranganje buriko burakora, mugabo tukaronka n'akaryo ko kuraba n'abandi bikorera twabo bitabiriye kino gikorwa. Aha rero tugeze ngaha ni centre yo mu Kigarika, aho hari hasanzwe hategekanijwe ko hogwirizwa imbuto. Ariko rero murazi yuko uburimyi bw'amabujana n'ubworozi, kuko murazi yuko amase y'ikirundi umwavu w'ikirundi ufise akamaro kadasanzwe. Baranatomboye nyir'icubahiro mukuru w'igihugu yarahatembereye arahashima, aranatanga n'intumbero yuko hateza kubaho ikigo kininiya kigwirizwamwo inkwavu, gutyo abo muri aka karere bose bazobe bafise ahantu bitura kugira ngo baronke izo nkwavu ziri ku rugero rwo ku maraso, novuga yuko ameze neza, ateye imbere. Uno musi rero twaciye twitura ikigo Izabu kugira ngo gikurikirane bino bikorwa bibera ngaha, kugira ngo iki kigo cyo kugwiza inkwavu cubakwe. Nabo murabizi yuko basanzwe nabo bikorera ku kigo Ubuha, akaba arico rero cariko kirubaka gisanura izi nyubakwa kugira ngo rero iyo centre iboneke. Ariko rero turavye ibikorwa aho bimeze uno musi, turabonye ibintu bibiri bikomeye kandi twibaza yuko bitegerezwa gukosorwa. Ubwa mbere muravye ngaha duhagaze, murabona yuko iyi nyubakwa ari ntoyi, ntawo twokwagiriza ikosa kuko bariko bariyumvira bati ko ari mu ntango duhere ku kintu gito mu gaciza. Ariko rero ubu duciye dusanga ari ngombwa ko dufata ingingo yuko twagura kugira ngo n'imiburiburi aha inzu bari bategekanijwe igwizwe incuro gatatu, kugira ngo rero kize kibe ikigo ubwa mbere cagutse kandi kizoshobora guhereza inkwavu abantu bose bazifuza muri aka karere. Murumva rero ko itoba inyubakwa ntoyi, naho tugitangura ariko turashaka gutangurana umurindi munini. Iyo ningingo ya mbere ifashwe, no kuvuga yuko no kugwiza gatatu inyubako yari yategekanijwe. Ubugira kabiri, iki kigo ntigisanzwe kuko kigomba cubakwe ku ntumbero yatanzwe na nyir'icubahiro mukuru w'igihugu. Nico gituma ingene kingana, ubukerebutsi bimwe twita ritime yo kucubaka biteza kuba ari ibintu bidasanzwe. Nico gituma duce turaba tugasanga ibikoresho ni bike, tugasanga ukwezi kuraheze ibikorwa yuko birakorwa. Ibyo bikorwa rero twavuga yuko biko birakorwa ku murindi tudashimye na gato. Nico gituma rero duce dufata ingingo yuko tuca dushamwo inguvu zikomeye kugira ngo turabiko iyo ritime y'ibikorwa yo kongerezwa. Ubu nyene tuvugana n'umushikiranganje ajejwe inyubako, musanzwe mubizi yuko muri leta dufashanya dukorera hamwe kugira ngo iki kibazo duce tukigira icacu turi babiri, kugira ngo turabe ingene iyi ritime yo kongerezwa. Murumva rero yuko dufashe ingingo zibiri zikomeye. Iya mbere niyo kwagura inyubako yari yategekanijwe, iya kabiri nuko abashikiranganje babiri, ujejwe uburimyi n'ujejwe inyubako, baca bifata igikorwa mu minwe kugira ngo kije kuri ritime twebwe nyene twifuza, ritime ituma ikigo kiboneka kare, kuko turabona yuko mu gihe tutobikurikirana hafi twava dusanga bitwaye imisi myinshi kugira ngo ikigo kiboneke.